Izina rya mama Mugiraneza ryaje rigeze kandi niryo ryiwe. Ego. Twese turamushimagiza kuko yatubereye inyishu mu bibazo vyacu byose twari dufise. N'ivyaha bibazo mwari mufise wabaye Mugiraneza muri vyo? Mama Mugiraneza, ibi bitaro vyaje hageze kuri ibi bitaro, Ego. kuko ku yandi mavuriro hari aho wagenda ugasanga biriko biragutevya. Aha arashobora kwitaho abavyeyi bavyaye, akaza nyembe abavyeyi babiri akagufasha, akaza akadukurikirana mu bugwaneza, kuko izina niryo muntu. Arizira wenyene akagukurikirana? Yego, araza ngaha, arakunda kuhaza kenshi. Hari umuntu yabonye ifoto na postinze kuri Facebook ndi kumwe na mama, aca avuga ati: "Sha, mama wawe n'umusirimu," ati ico gitambara kirazimvye. Bisigura yuko hari abavyeyi bazi kwiha agateka, kwiha agaciro. Surtout rero burya umukenyezi nyawe agaciro kiwe kari mu kwambara. BIJE ni Banque d'investissement de jeunes, guichet Kibimba. Ntimwibaze ngo siho ndi, murabona neza yuko ndi Igitega. Hein? Murabona d'abord bitari ingene bisa le 6 août 2022. Aya mafaranga yubatswe bino bitaro yari kuyakoresha ibindi. Iri ni ryo tandukaniro. Namba mwari mwibaza yuko turi muri vya bihe abatambukanye b'abakuru b'ibihugu bicara bakimonora, bakisinga inzara, bakisiga iminwa, amafaranga, raba ivyo akora, amafaranga ya première dame, raba imigambi akora, kwiyumvira abenegihugu, kwitaho abenegihugu. Raba bino bitaro ingene bisa neza. Iyi nzu iri inyuma yanjye si hoteli, mu gihe abandi baronse amafaranga bubaka amahoteli kugira baronke amafaranga, ngo nanjye ngo narubatse ihoteli. Abandi uburongozi bwabo, uraba imigambi bakora, bubaka ibitaro. Ndabaramukije mwese bakunzi basimbizwa Semavumba. Aha mumbona ndi mu ntara ya Gitega. Narabemereye yuko hariho ibintu nzoza ndabereka, nza ndafata umwanya ikinyoma ndagikubitira ahashashe, niko bavyita. Aha mba ndi kumwe n'abashikanje ngaha. Murazi yuko iyi ndwanyi ntigera ndayisiga. Ntigera isiga. Ubu nashizemwo n'iyi. Bien sûr. Miss Mafieri. Rwamenye umusumeno yishikiye mu Kibimba. Aha. Maso y'inyana. Maso y'inyana, nibo turi kumwe ngaha. Tukaba turi twebwe sio maneno. Sio maneno. Ama bla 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 bla. Indira gato, wait, nuko nagomba nambuye gati barabara. Uhere hariya kugira ngo Babone exactement yuko babone neza yuko turi hehe. Igitega. Tega. Mu Kibimba. Kibimba neza. Aha rero inyuma mubona ni clinique Umugiraneza. Polyclinique Umugiraneza. Polyclinique Umugiraneza. Urgence, médecine interne, gynécologie, obstétrique, chirurgie, pédiatrie, Ophtalmologie. Ophtalmologie, ok. Fertilité. Rero aha rero ni ku bitaro. Ndabona n'abavyeyi hariya bariko barasohoka. Mpamagarira umuvyeyi umwe, ndazi ko uri umukomando. Gakomando umwe. Canke urumva rero ga mignone hariho mama, ni sawa no kuyagisha gato umusegonda umwe? Vyemeze neza? Ego. Uje kwivuza? Oya, nje kuraba abagwayi. Uje kuraba abagwayi? Ego. Mugaye ibitaro ni ibi nyene? Ego. Niho mwamwivuriza? Ego. Je ndakeneye kumenya ikintu kimwe: uri mvukirayo ngaha? Ego, niho nubatse. Aha bakwita gute? Niyo Nkuru Odette. Wubatse hehe? Aha mu Kibimba. Aha nyene mu Kibimba? Ego. Ibi bitaro bibafasha iki ngaha? Ibitaro biratwakira neza ku kuntu ingwara zose bashobora kutuvura, kandi batwakira neza mu bugwaneza. Yego. Abana? Abana bavugwa ku buntu, abavyeyi bavugwa ku buntu, aha twese batwakira neza. Babakira neza. Yego. Wumva byabaye inyishu? Yego, ni nyinshi kuri twebwe. Ego. Yego. Akajambo kamwe kuri mama mugira neza. Mama mugira neza aragahora ku ngoma, azabandanya twakira neza muri byose. Yego. Yego. Ni mugira neza nyene? Bashe uko abakagize. Ndakeneye kumenya, hari abantu bavuga ati mama mugira neza. Je navuye i Bujumbura, ndaza ngaha ikibimba, nta kindi kinzanye, nkeneye kumenya juste yuko iryo zina rya mama mugira neza yuko bihwanye nawe, nkamwe bwe ngamwe mushingira intahe. Izina rya mama mugira neza ryaje rigeze, kandi niryo ryiwe. Twese turamushimagiza kuko yatubereye inyishu mu bibazo byacu byose twari dufise. Nk'ivyaha bibazo mwari mufise babere mugira neza muri byo? Mama mugira neza, ibi bitaro byaje hageze kuri ibi bitaro, kuko ku yandi mavuriro hari aho wagenda ugasanga biriko biragutevya. Aha arashobora kwitaho abavyeyi bavyaye, akaza nyimba abavyeyi babiri akagufasha, akaza akadukurikirana mu bugwaneza, kuko izina niryo muntu. Arizira wenyene akagukurikirana? Yego, araza ngaha, arakunda kuhaza kenshi. Akaza gusura abagwayi bahagwariye? Niyo hageze uwavyaye batatu bangahe, araza twese tugakorana, kandi twese twaramaze kuryakira iryo zina, niryo tumwita. Asante sana mama, genda uramugwaye minyoni. Ya. Wongera ku iki kuri ibi? Kimwe nokongerako nuko mama Burundi, uretse ko ari ku mama Burundi, ni mama mugira neza. Uravye ingene abantu abavyeyi bashobora kuba bari, uravye umuvyeyi nk'uyu, hariho ibibazo twari twateguye. Ntaje nga. Si uwo twari twateguye, ni umuntu duhuriye ngaha, tugahurira mu nzira, akavyivugira. Urumva, ntabwo tugera tubwira ngo urumva ngo uvuge ibi n'ibi n'ibi, turahuye just gusa turamuhamagara. Musu musu meza musu bene byo rero mwe n'umuvyeyi ngaha aje n'ubwa mbere nshitse ngaha mu Kibimba. Mugabo je navuze ati we niwe nabonye ryari uriko uratakana n'abantu, cavuga ati jewe pour le moment rero nta nsiguro nimwe je nsubira kubaha, ubu ngiye kubereka ibikorwa. Kandi ivyo bazoshake babimore. Ng'abantu muri entertainment nzobamarira muri bino bikorwa, vraiment mumbabarire. Erega oya, erega simbi, ukuri kuravugwa, sivyo? Ukuri kuravugwa. Je mu gihe bazoba ko barashaka kunyemeza ko mama Burundi atabikorwa afise, ataco yakoze, ngo yirirwa, t'imagines, yambara impuzu ngo zizimvye, ngo atamahera, eske birakuraba? Punguza bush. Hivi sasa ivy'impuzu twacane nabi. Ni ukuri ko Imana uwo mwanya ntawe nzota, kuko nanje mama yarambwiye. Ntibabandanye bamugira Jewe mama umusitari, mama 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 Burundi. Mvyara yambwiye ejo, ariko ndamubwira ati nega mama, comment est-ce que ati ko mperuka wewe? Hein? Mama yaciye ambwira ati raba n'ubu nambaye utuntu tuzimvye. Hari umuntu yabonye ifoto na postinze kuri Facebook ndi kumwe na mama, aca avuga ati sha mama wawe n'umusirimu, ati ico gitambara kirazimvye. Bisigura yuko hari abavyeyi bazi kwiha agateka, kwiha agaciro. Surtout rero burya umukenyezi nyawe, agaciro kiwe kari mu kwambara, ingene asohoka, ingene abasa, ingene abamota. Rero ingo ngaha bakubone uriko uravugira inyuma. Ukwiye agateka niyo waba ukenye, ukambara neza, baguma bavuga ngo nshorera boss, bakajya no kwa. Voilà. Voilà. Rero kwambara neza si kuvuga ngo ni ubutunzi bwinshi. Uronse amahera, ukambara Ahubwo ni neza, caractère ukarya y'umuntu. neza. Je mama yambwiye ati najewe ndambara. Ivyo rero vyo kwambara rero turekane navyo. Ku ruhande. Je rero ubu rero pour le moment navuze ati jewe iki gisagara u Burundi nzobuheza ahantu hose nzi yuko hari umugambi wa mama mugira neza, mama Burundi, ina bamwita ina Burundi. Yewe mama nawe yavuze ati, Muzonyanka, muzogira iki? Emwe nimwifataho mubabara. Mube umviriza, uriya munsi n'umunsi wa mbere ngoma ndabe naje nambaye, naje navyambariye, mwabonye nambaye souplesse. Baraye ngaha kwanza. Aha umviriza, aha umva. Turi kuri televiziyo. Turi kuri ide. Kuri terrain. Iyo bibera. Iyo bibera. Iyo bibera. Iyo bibera kabisa. By the way, gato gato. Jeraje hirya hantu niko natera. Uriko urahara bajya bo ijya ni bije, ijya ni banke. De investissement des jeunes. Ujya nawe ninde? Ni mama. Ni Sebarundi. Sebarundi, yari ya Sebarundi. Hapa sasa ijya banki, kwanza tuhagere kwanza gato. Tuhagende baba. Hari abantu baza bibaza yuko baza babaza ngo none ngo urumva ngo imyaka 5. Mama, ni sawa, meze neza. So murabona ayi turi ahandi, reka ndabereke. Murabona iyi mubona ngaha, iyi ni bije. Murabona iyi ni bije. Bije ni banque d'investissement de jeunes, guichet Kibimba. Ntimwibaze ngo siho ndi. Murabona neza yuko ndi i Gitega. Hein? Ndi i Gitega. Murabona yuko impamvu iyi ni banque d'investissement pour des jeunes. Sawa rero, ncangaruka rero kuri jewe, nagomba gusa ndabere gusa akantu gato. Mugabo ibintu nyamukuru je byanzanye aha ai, ngomba ndabereke ivyo ivyiyumviro nyamukuru. Ikintu cya mbere kwanza gituma jewe nshobora gufata nk'aba jeune batandukanye, tukaza nkabazana ngaha kuri ano ma terrain. Iyi ni Mugira Neza, murayibona, murabona na logo, Fondation Bonne Action Umugira Neza. Impamvu mubona yuko inza ngaha nyamukuru, uyu mubona ubu ni umujene, aba turi kumwe ngaha, Musumeno ni umujene, Minyone ni umujene. Yego cyane. Abantu b'abatama bajya umuhari ijya banque d'investissement, hajya nzanye umugambi, nkazana projet imeze neza, barampa ingurane. Muravyumva, ni ubwa mbere habayeho abarongozi bitaho ugwaruka. Cyane. Kera aho hambere, abantu baba bateye imbere baba ari abatama, nibo baba bafise amafaranga. Mugabo uno munsi urabona yuko imbona kazoza y'Uburundi bwifashe muri 2040. Iyi banke, iyi bije mubona, ni banke nshasha, ni banke Nshasha. ni ibintu bivutse muri ino myaka 5. Uriko uraraba rero ibintu biriko birubakwa. Ni byinshi cyane. Ni byinshi cyane. Ese biteye n'igomwe. Biteye n'igomwe. Rero bene wacu, ntihagire abantu baze barabahenda, abantu babaluza, abantu baferinze, abantu bananiwe. Urumva hari abantu benshi byabananiye. Urazi mbe ndakubwira ikintu kimwe. Abantu niyo mpamvu mpora mvuga iryo ndirimbo baririmbye ngo iki gihugu si umukate umwana aririra, ntiyabeshe, kuko si umuntu uwo ari we wese yo kwiyumvira ku kintu c'umujene premium. Umujene. Yo kwiyumvira umujene afise. Atamutaha afise, akabaho mu gisagara ca Bujumbura, akarya, akaryama, si ibintu vy'uwo ari we wese. Sivyo? Ivyo bintu ntavyo twari tumenyereye. Mugubu unye umujene n'umujene afise ijambo mu gisagara ca Bujumbura. Mu gihugu cose. Mu gihugu cose, umujene n'umujene ashobora guhagarara kumva ko ari umujene bon, ahagaze kweri. Murazi aho urumva aho hambere akitwa no aho hambere Imagine. None ndakubaza, bamwe bahora bagumura abantu ngo nimuze munkurikire. Ubu kweri umujene w'ubu ivyo bimuhendesha? None ubu Oya we, bige nabige ko bitaka umwanya. Twebwe kurikira umuntu ariko arakora, tubone ko ari mu kazi. Ufite abantu bafite ubwenge bariko baboneka muri iyi minsi. Sawa rero. Ya. Rero Ni ukuvuga ngo bakunzi rero ba Simbizi, Urumva si ukubakurikira, urumva si iyi ni nka introduction ndaberetse. Ndibaza ibindi nyamukuru ibi ndaberetse kwanza ibitaro, kandabereke aha ndinjiye indani. Murabona ibi ni ibitaro. Iyi ni imwe ma projet ya première dame, hein? Bamwe baza bababwira ngo numva murabona d'abord ibitaro ingene bisa. Bamwe bahora bavuga ngo urumva ngo none ngo umuvyeyi la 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 bla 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 bla. Ndabira bino bitaro ingene bisa. Murabona bino bitaro ingene bisa, murabona ibi bitaro ingene bisa. Ha? Raba bino bitaro. Ha? Raba ibitaro combo, murabona bino bitaro. Jewe rero reka ndabereke akantu gato, reka ndabereke akantu gato. Mubona vyuguruwe ryari? Le 6 août 2022. Aya mafaranga yubatswemo bino bitaro yari kuyakoresha ibindi. Iri ni ryo tandukaniro. Namba mwari mwibaza yuko turi muri vya bihe abatambukanye b'abakuru b'ibihugu bicara bakimonora, bakisinga inzara, bakisiga iminwa, amafaranga, raba ivyo akora, amafaranga ya première dame, raba imigambi akora, kwiyumvira abenegihugu, kwitaho abenegihugu. Raba bino bitaro ingene bisa neza. Huh? Raba jardin. Hein? Raba ino jardin, raba. Raba jardin. Mwe mwari bwabone ibitaro bisuku. Huh? Ikintu rero novuga surtout, jewe mwino misi mugiye kunyanka, kandi vraiment abanyanka bagiye kunyanka, abahora banyanka bagiye kunyanka cyane, mugabo abandi nabo bakeneye kubona ukuri. Hari ibintu byinshi cyane bagiye kubona, hari ibintu byinshi ngiye kubereka kuri ino turu, hari ukuri ngiye kubereka. Surtout ndabereke ubukerebutsi, ubutwari bw'abavyeyi badutwara. Ntagire umuntu azoza ababesha, ugasanga umuntu ari à distance, ari ku birometero 1000, ariko ababwira ibi na biriya, ibi na biriya. Iyi nzu iri inyuma yanjye si hoteli, mu gihe abandi baronse amafaranga bubaka amahoteli kugira baronke amafaranga, ngo nanjye ngo narubatse ihoteli. Abandi uburongozi bwabo, uraba imigambi bakora, bubaka ibitaro. Ibi ni ibitaro. Ibi ni ibitaro. So bakunzi ba Simbizi, mubandanye mubana nanje.